Pemirsa, puluhan lapak pedagang di Pasar Laino, Kecamatan Batalaiworo, Muna, Sulawesi Tenggara rusak parah setelah dihantam angin puting beliung. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Inilah video amatir yang diambil warga saat kejadian angin puting beliung merusak puluhan lapak pedagang yang berada di Pasar Laino, Kecamatan Batalaiworo, Muna, Sulawesi Tenggara. Dalam video tersebut terlihat angin kencang merusak lapak warga hingga membuat atap berterbangan ke jalanan. Warga yang lapaknya dihantam angin puting beliung melakukan evakuasi barang-barang dagangan mereka ke tempat yang lebih aman. Menurut salah seorang pedagang, Helmin, angin kencang tiba-tiba datang dan langsung menghantam lapak mereka. Pedagang yang berada di tempat kaget dan lari menyelamatkan diri. Saya langsung lari keluar. Lari keluar saya ke jalan. Dan karena sudah atap sudah terangkat-angkat tuh. Kejadian sekitar jam 1. Pas sudah kan? Iya, pas. Anginnya bagaimana kalau angin kencang? Tiba-tiba mendadak saja. Tiba-tiba mendadak. Atap langsung terangkat. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Dari Muna, Sulawesi Tenggara, Febrio Tamrin iNews melaporkan.